Fy ardal a fi, does dim un lle fel fy ngardrefi. Fy ardal a fi, caru pob un darn o'n ardal i. Helo, felly ni nôl a podlediad arall i chi a ni mewn rhywle bach newydd eto. Ni gyda Laura fan hyn, esbonio ni, ble i ni heddi? Ie, croeso i Dir Gyrryd yma ganolfan Gymraeg Castell Nedd Port Talbot, a dyn ni'n hyrwyddo'r Gymraeg yn yr ardal leol. Felly esbonio ni, be sy'n arfer digwydd fan hyn? Yn amlwg ni'n gwybod mae Covid wedi ffeithio lot fawr o bethau, ond beth oedd arfer digwydd cyn Covid? Ie, wel, cyn Covid, oedd lot o bethau yn digwydd yma. Oedd gyda ni dosbarthiadau Cymraeg, gyda dysgu Cymraeg ardal Bai Abertawe, yn digwydd yn yr ystafelloedd dysgu. Hefyd oedd gyda ni clwb darllen i blant ar Brynhawn Gwener. Rydym yn hynod ddiolchgar bod ni'n gallu croesawu clwb darllen Cwm Tawe yn ôl ato ni, a hefyd Merched y Wawr sy'n dod yn fusol. Gallu gweld bod y siop yn edrych yn ffantastig. Wel, esbonio, siwr oedd hwn di gweithio dros y cyfnod clo i chi? Ie, dros y cyfnod clo roedd rhaid i ni wneud clic a chasglu a chael apwyntiadau i bobl i ddod mewn yn gloi a jyst pigo wrth y drws, pigo lan eu archebion nhw. Ond bellach dyn ni ar agor a mae pobl yn gallu dod mewn a edrych ar y llyfrau. Wel, ffantastig, mae'n braf i weld yn amlwg bod pobl dal wedi cael cyfle dros y cyfnod clo i gallu arprynu ac archebu wrthoch chi fan hyn. Ond yn well beth na bod pobl yn gallu dod mewn wrth gwrs i cael gweld pethau, ac mae'n neis i weld beth sy'n yma yn amlwg hefyd, a fel chi'n gweud, i gallu mynd trwy'r llyfrau hefyd. Mae'n hyfryd i gael bob yn ôl, chymryd, mae stoc mawr gyda ni nawr. Mae lot o lyfrau wedi cael eu gyhoeddi dros y cyfnod clo. Mae'r rhestr fer llyfr y flwyddyn wedi cyrraedd hefyd, llyfrau i blant, bobl ifanc, a hefyd lot o lyfrau newydd yn y gyfres amdani i ddysgwyr Cymraeg. O, ffantastig! Felly yn amlwg mae memrywiaeth fan hyn gyda chi bawb, ond fi'n gallu gweld fan hyn, mae cyw tu ôl i ni hefyd, fel ni'n gallu gweld. Felly, chi'n esbonio, mae pethau blant, pethau oedolion, pethau ddysgwyr. Ie. Bach o bawb. Popeth, rhywbeth ar blant bawb. Ffantastig! Fi'n credu eisiau pawb i ddod fan hyn i weld beth sydd yma. Fy ardal a fi, does dim un lle fel fy ngardrefi. Fy ardal a fi, caru pob un darn o'n ardal i. Felly, os mae rhywun yn chwilio am falle anreg bach Cymraeg neu rhywbeth, os gyda chi rhywbeth yn y siop? Oes, mae digonedd o gardiau, anrhegion, cynnyrch Cymraeg a CDs a cherddoriaeth. Ffantastig, felly rhywbeth bendant a dat pawb. Fy ardal a fi, does dim un lle fel fy ngardrefi. Fy ardal a fi, caru pob un darn o'n ardal i. Fy ardal a fi, does dim un lle fel fy ngardrefi. Fy ardal a fi, caru pob un darn o'n ardal i. Ni wedi gallu gweld pob peth sydd yma a cymaint o amrywiaeth sydd ar gael. Os mae rhywun eisiau dod mewn, beth yw'ch oriau agor chi? Ie, ni ar agor di Llun, di Merched, di Gwener, 10 tan 5, a di Sadwrn, hanner awr di 10 tan 1. O, ffantastig! Felly digon o gyfle i chi ddod mewn fan hyn i Tŷ Gwryd. A wedyn, os mae rhywun eisiau cysylltu neu holi unrhyw gwestiwn, ydych chi'n cyfryng yn cymdeithasol o gwbl? Ydyn ni ar Facebook, Twitter ac Instagram, felly dilynwch ni, a wedyn croeso i chi gysylltu gyda ni ar e-bost hefyd, post@gyrryd.cymru. Ffantastig! Felly digon amrywiaeth i chi fanna i gysylltu, a fi'n siŵr bod digon o gyfle ydych chi hefyd i alw mewn. Felly diolch yn fawr i chi. Diolch fawr. Fy ardal a fi, does dim un lle fel fy ngardrefi. Fy ardal a fi, caru pob un darn o'n ardal